بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, араб рузманалдаги нилъеца бицун букӀана, гьаб авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, жанив гьабураб моцӀ букӀиналъ гӀемер рекъараб букӀуна, дов аварагасда хурхараб жо гӀемер бицине, аварагасда хурхараб жоялдалъун мисал бачине, хӀатта гьаб динги, кинабниги жо аварагасдасан бачӀараб буго, кинабниги жо аварагас баян гьабураб буго, цинги хас гьабун, нилъеца доб араб рузманалда бицун букӀана, доб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, шафагӀаталда хурхараб, кин щиб захӀматаб къоялъ, кин цоги аварагзабаца нилъ нахъ чӀвараб мехалъ, кинаб шафагӀат аварагасул рахъалъан букӀине бугеб ва доб шафагӀат лъие букӀине бугеб, цинги аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀавзалде щал рочӀулел, щал аварагас хӀавзалдаса нахъе чӀвазе ругел ва гьелда хурхараб бицун букӀана авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, масу нилъедехун бугеб умматалдехун гурхӀелалъул. Жакъаги гьединго цо дагьаб аварагасда хурхараб жоялдасан бицине буго, иншааллагь. Дов авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, Маккаялда вугеб мехалъ, доб мушрикуназда доб дун хӀакъав авараг вугин, гьаб Аллагьас гьаб дин нужехъе босун витӀаравила абун, доза доб бичӀчӀинабизеги аварагасда кӀола букӀинчӀо, кутакалда захӀмалъана, доз къабулги гьабичӀо, хӀатта нилъеца гӀемер бицана, доза дов лъалаан авараг вачӀине вугев заманги, аварагасул сифаталги, кинабго жо лъалаан дозда, дозда доб къабул гьабизе кӀвечӀо. Щай, щибазе бокьун букӀун, жеде-жеде тухумалдаса, цо бечедаб бакӀалъа, гьадин-додинаб бакӀалъа вахъине къваран, хӀатта дов авараг вукӀин лъалаан дозда. БукӀаниги доб къабул гьабизе кӀвечӀо, доб жедерго цо гъудинаб, цо кьуриялъул, цо захӀматаб тӀабигӀаталъул хъачӀал сухӀлъи гъорлъ ругел рукӀиналъ. Гьанже цо нухалъ дол мушрикунал дол КагӀбаялде сверухъ ракӀарула, дореги ракӀарун, доз БетӀергьан Аллагьила, гьав чи хӀакъав авараг ватанани, цо лъикӀаб гӀаламат нижеда бихьизабейила гьаричӀогун. Доз КагӀбаялде сверунги ракӀарун Аллагьу ТагӀалаясде гьарула. Доз доб гьарараб гьари суратул Анфалалда жаниб ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قالوا», доз абуна щибила: «اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم». Аллагьила, гьав чи хӀакъав авараг ватанани, дур рахъалъан нижехъе рисалат босун вачӀарав, жедедела зобаладасан ганчӀил цӀад базабейила тӀаде. Ялъуни цо балагьаб гӀакъуба, гӀазаб биччай нижеде тӀаде. Дов цере рукӀарал умматазде биччараб гӀадинан, ганчӀил цӀадги бана цо-цоялде тӀаде. Босун дов кинабниги дор ругеб бакӀал ракь, эхеде босун кӀалал гъоркье чӀвана, цо-цояв лъеца гӀанкъана, гӀемераб гӀакъуба-гӀазаб биччайда цере рукӀарал умматазде. Гьаз Аллагьасде гьарула додинан, лъикӀаб цо гӀаламат бихьизабейила гьаричӀогун, гӀемер доб къосиналъул кутаклъиялъ, гьединаб жедедего тӀаде гӀазаб цӀала. Хадубги ТӀадегӀанав Аллагьас аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, доз абураб жоги абун, хадубго гъун, хадусел аятазда ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: «وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم». Я Бичасул аварагила, мун гьезда гъорлъ вукӀаго, гьел мушрикинал рукӀаниги, гьезие дица гӀазаб гьабизе гьечӀо. Мун гъорлъ гьездаги вукӀаго, гьебги кӀудияб рахӀмат буго Аллагьасул рахъалъан нилъер умматазеги. Щай, цоги-цоги аварагзаби чӀаго рукӀаго, дозул умматазде тӀаде, доз гьарараб мехалъ Аллагьас гӀакъуба-гӀазаб биччан бугелъул. Аллагьу ТагӀалаяс абуна авараг, мун гьезда гъорлъ вугегӀан мехалъ дица гьезие гӀазаб гьабизе гьечӀо. «وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون». Хадубги ТӀадегӀанав Аллагьас абуна, дицайила, Бичасул авараг, гьезие гӀакъуба-гӀазаб гьабизе гьечӀо дур умматалъе, дур умматалда жаниб мунагьал чури, тавбу гьаби, гьагъаб жо гъорлъ бугогӀан мехалъ. Гьез жедерго мунагьадаса тавбу гьабула бугогӀан мехалъ, дур умматалъе дица цинги гьабизе гьечӀо. Щай, доб инсан мунагьадаса вацӀцӀадав гьечӀелъул. Мунагь ккола. Мунагь ккараб мехалъ додаса тавбу гьаби буго нилъее бихьизабураб жо. ГӀуламаца абула, кӀиго сабаб бугила нилъеде тӀаде гьаб цере-цере рекӀарал умматазде гӀадилан Аллагьасул рахъалъан кӀудияб балагь, гӀакъуба, гӀазаб нилъер умматазде тӀаде биччачӀолъиялъе кӀиго сабаб бугила. Цо сабаб анила тӀаса, доб букӀанила авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъелъ вугеб мех. Дов асхӀабзабазда. Дов анила. Хадуб гьанже кӀиабилеб хутӀун буго. Доб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, суннатги ккун, доб Аллагьас доб хадусеб аяталда абура гӀадинан нилъеца умматалъ нилъехъан кканщинаб мунагь мунагьлъунги бихьун, гьагъалдаса тавба гьабула бугегӀан гьеб бугила хутӀун. Цинги доб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, заманалда рещтӀарал аятал ругонаниги, жакъаги гьаб нилъеда гъорлъ авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьечӀеб мехалъги, гӀалимзабаца абула, жакъаги гьелго аятазул къуват букӀунила. Щай доб, дов авараг гъорлъ вугев, мун гьезда гъорлъ вугогӀан мехила абураб дов аятазе цо-цо тафсир гьабулел гӀуламаца тафсир гьабула буго, авараг гьечӀеб мехалъги, аварагасул гьадаб суннат нилъеца цӀунула бугогӀан мехалъ, гьеб гӀакъуба-гӀазаб, кӀудияб балагь умматалде бачӀине гьечӀила. БачӀинебго кида, нилъеца аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, суннат тараб мехалъ, цинги дода нахъги нилъ рилълъинчӀеб мехалъ, Аллагьасул амрабазеги нилъ мутӀигӀлъичӀеб мехалъ, цинги бачӀине буго. Цинги гьединлъидал доб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, бачӀанщинаб суннат долда нилъеца бажарухъе тӀадчӀей гьабиялде тӀоритӀел гьабулалъ. Доб нилъеца цебе араб рузманалда бицан, доб аварагасул кинаб гурхӀел, рахӀму бугеб, кин дос доб Аллагьасде гьарараб гьаб уммат цӀунейила абун, нилъ цӀунейила. ХӀатта доб хӀисаб гьабулеб бакӀалъ, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, Аллагьасде гьарула, БетӀергьан Аллагьила, гьаб дир умматалъул хӀисаб-суал дихъе кьейила абизе. Аллагьасул рахъалъан досда гьикъула: «Я МухӀаммад, духъе щай хӀисаб гьабизе?» Аварагас абула, гӀалайгьиссалату вассалам: «Я БетӀергьан, дие бокьун гьечӀо дир умматалъул мунагьал цоги-цоги умматада цере рихьизе. Киназего ракӀарун цо махӀшаралда, цо цӀадирабадалъа кинабго хӀисаб-суал гьабизебги. Дие бокьун гьечӀила дир умматалъул гӀадамазул мунагьал цоги умматада рихьизе». Гьаб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хиралъиялъ, гьав тӀадегӀанав гьавурав Аллагьас вукӀиналъ, тӀадегӀанав Аллагьас аварагасде абула, гӀалайгьиссалату вассалам: «Бичасул авараг, гьеб мунагьал цоги умматаздали щиб гурин дица дудацин теларо рихьизе». Щай доб жакъа нилъеда борцана, нилъедагоги, нилъее бокьуларо нилъерго бугеб жо цоги-цоги чагӀазда лъазе. Нилъерго ругел гӀунгутӀаби, нилъеца телефоналъул мисал бачаниги, цо бокьараб мехалъ майлагиян бокьухъе цоги бокьарав чиясухъе кьеледухъ цо телефонги кидаго нилъер букӀунаро. Нилъерго цоги гьабулеб тӀабигӀат, гӀамалги жанисеб рахъги цогиялда лъазе нилъее бокьуларо. Цинги нилъеца абида доб цебе ккун кӀалъаялдаги, аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, умматалъ гьабунщинаб гӀамал Аллагьас досухъе борхула, аварагасда бихьизабула, гьале дур умматалъ гьабураб, гьале пуланав МухӀаммадил гӀамал, гьале АхӀмадил гӀамал, гьале гьадинанги гьабун бихьизабула аварагасда. Гьединанги гьаб жакъа нилъер цоги мисал бачинчӀониги, нилъер лъимадул цӀалулеб бугеб бакӀалъа рокъой бачӀанани, яги цо собраниялде аралъув, вала садаце, вала дур гьаб лъимаца гьадинаб квешлъи гьабуна, дур лъимер цӀалулев гьечӀо, лъимал тӀасан гӀарз бахъараб мехалъ, эбел-инсуе кин бокьуларо доб? Кин эбел-эмен нечон кӀанцӀе бакӀ тӀагӀун хутӀула? Гьанже хӀисаб гьабе, гьагъаб къолда нилъер ургъел гьабулевги аварагасе, гӀалайгьиссалату вассалам, досиеги кигӀан доб рекъе гьечӀого букӀинебги доб. Нилъер гьагъаб къоялда нилъер ургъелги гьабун, нилъее гӀоло кинабниги жо Аллагьасде гьарулаги вугеб мехалъ. Гьединлъидал доб Аллагьу ТагӀалаяс абула, дицайила дудацин рихьизе течӀун гьезул мунагьал чуризе руго. Мунагьал чуризе руго аварагасда нахърилълъарал гӀадамазе, аварагасул суннатги цӀунарал, Аллагьасеги мутӀигӀлъарал аварагасул умматалъул гӀадамазе. Цинги нилъеца цогиги букӀуна, нилъеца доб суннат цӀунейила абураб мехалъ, суннат букӀуна, хириял диналъул вацал, цо чиясда гӀибадат-гӀамалго суннат цӀуни букӀа доб, букӀуна чиясда жиндаго хурхараб. Мисалалъе, дица аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, суннат цӀунаго кваналеб мехалъ бисмилла бахъулаго, бигьа гьабичӀеха кваналеб мехалъ бисмилла бахъи, лъугӀараб мехалъ алхӀамдулиллагь абулаго. Каказда цере хадур ратибат гьораларго, зухӀа бала буго, къаси тӀаде вахъун тагьажуд бала буго, дидаго хурхарал рукӀуна. ГӀибадат-гӀамал, аварагасул суннат цӀуни. Цинги цо ургъел пашманлъи гьечӀеб мехалъ, мунго рази ракки вугеб мехалъ, проблема чияс гьечӀеб мехалъ, цоги чиясе гьимула, гьеб аварагасул суннат бугила. Цинги доб суннаталда къокълъун тӀубаларелъул доб. Бищунго кӀудиял суннатал руго, нилъеца аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, тӀабигӀат, гӀамал, ахлакъал аварагасул рукӀарал, гьадазда нахърилълъин, доле дов суннат ккола нилъеца цӀунизе. ГӀадамазда гьоркьоб, мисалалъе, сабру гьаби гӀадаб букӀа гӀадамазул, цо хӀалбихьи нилъее тӀаде бачӀараб мехалъ, цо жо ккараб мехалъ, гьединго гурхӀел, хӀелму, гьелда хурхарабги, цинги такъва, Аллагьасукьа хӀинкъи букӀа доб, Аллагьас хӀарам гьабураб жо гьабунгутӀи, гьединал аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, тӀабигӀат берцинлъи, гьадазда нахърилълъин, доле дол суннатал руго бищун кӀвар бугел. Щай, дол гӀадамаздаги, гӀадамаз цоцазда гьоркьор хурхарал жал рукӀиналъ. Аллагьасдаги лагъасдаги гьоркьоб бугеб жо бигьа букӀуна. Аллагьас Къуръаналда жаниб чамали бакӀалъида абулавги, дун вугила мунагь чурулев тавбу гьабурал чагӀазе. Жинде бокьарав чиясе дица чурула мунагь. ГӀадамазда гьоркьоб бугеб жо, зулму гӀадаб букӀа доб, цоги цо чиясул ракӀ хвезаби гӀадаб букӀа, гьелда релълъаравги аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, тӀабигӀат берцинлъи, гьеле гьел суннатал руго нилъеца цӀунизе, цӀакъго кӀвар кьезеги бихьизабурал. Цинги нилъеда цоги лъазе ккола. Мисалалъе, вижунеб мехалъго, инсан вижунеб мехалъго, вижунаро камилавлъун. Щиб магӀналда? ГӀелму бугев, сабру бугев, хӀелму бугев, такъва бугевлъун вижунаро. ГӀелмуги хадубккун битагӀаллуми, лъазабиялдалъун щолеб жо буго, сабруги битасабури щолеб жо буго, хӀелмуги битахӀаллуми щолеб жо буго чиясе. Щибаб жо буго хадуб бачӀинабулеб жо, чияс жиндаго тӀад хӀалтӀиги гьабун щолеб жо буго досие доб. Дов вижунаго, камилго вижунаро чи, гьединанго Аллагьасукьа хӀинкъи, такъваги, добги гьединанго тӀад хӀалтӀи гьабиялдалъун щолеб жо буго чиясе. Мисалалъе, чиясул гӀелму щвезе ккани, гӀелму цӀализе ккола дов чияс, гӀемераб лъазабизе ккола, гӀемераб гӀакъуба бихьизе ккола, цинги гӀемер жоялде сабру гьабизе ккола. Доб сабру щвезе кканиги, гӀемер жо къучӀизе ккола чияс. Мисалалъе, жакъалдаса сабру гьабулевлъун дун вукӀине вугоилаги ам чиясда кӀоларо дов вукӀине, тӀад хӀалтӀи гьабун бачӀинабулеб тӀабигӀат буго доб. ЦоцӀо ккана, диналъул вацгун, хабар бищун бигьа жо бачани, ялъуни цо жо тӀаде бачӀана сабру гьабизе ккараб. Доба доб циналда тӀад кверщелги гьабун дица сабру гьабуна. Байбихьуда рес буго доб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, суннат цӀунун, доб сабру гьабурал чагӀазе бугебщинаб хиралъи ракӀалде щун, Аллагьасе гӀоло дица доб сабру гьабиялъ, моцӀацагиха, моцӀацаги чанго анкьалъ босаниги, чиясе макьу щвечӀун букӀине рес буго, гьедагӀанги бакӀлъизе рес буго чиясе цо жо къучӀараб мехалъ. Щай, жаниб рагъ багъула досде, дов щай дица сабруги ам тараб, дов щай дица цо щиб бугониги дода рекъараб жо данде гьабичӀеб, гӀемераб жаниб рагъ букӀуна досул. ЦоцӀо къучӀула, хадубги цо жо ккараб мехалъ, цо гьабизе бевлеб гӀамал сабру гьабуна, гьабуна, цо заманалда бачӀунеб жо буго доб. Доб ццин бахъинила абураб, тӀабигӀат чиясул рекӀелъа унила абураб магӀна гуро доб. Доб дур кверщаликье бачӀуна. Дуда кӀола доб сабру гьабизе. Ва гьединго цоги-цогиги тӀабигӀатги гьединго букӀуна чиясул. ХӀелмуги чиясул вижин, гӀезегӀанги инсанасда жаниб доб ругӀунат, хъачӀлъи чиясда жаниб букӀунеб жо буго. ГӀезегӀанги хъачӀав вукӀуна инсан, доле доб хӀелмуги доб бачӀинабулеб жо буго. Эркенан ккун, цо-цо гьабун, цо гьабун, кӀигун тӀад хӀалтӀи гьабиялдалъун бачӀунеб жо буго доб. Нилъеца кутакалдаги гьединаб жоялдеги кӀвар кьезе ккола. Дов имамасул заман, имамасул жеги гъазават башваледе цебе заман букӀуна доб. Доб мехалъ, доб заманалда вукӀарав муфтияс витӀула гӀолохъанав чи, 19 сон барав гӀолохъан чи витӀула цо пуланаб росулъе, гьаб росулъ имамлъи гьабилан. Цо росулъ имамлъун лъола. Доб росо букӀуна жанир гӀемерал цӀаларал чагӀи ругел, гӀалимзаби ругел, гӀелмуялъул агьлу жаниб бугеб, чӀахӀиял, цинги хӀикмат, гӀелмуги жоги жаниб бугел, лъикӀаван чи вугеб бакӀ букӀуна доб гъодина. Гьанже дозул хабар ккола дозул, цоцалъха, цоцалъ гьозул бичӀчӀун вуртӀи ккола, гьав муфтияс, гьав гӀолохъанчи, 19 сон барав чи щай гьаб росулъе витӀарав, гьаниб гьелде хӀажалъиги букӀинчӀо бугеб хӀалалъ. Гьанир гьадинав цӀаларав гӀадамалги ругеб мехалъ. Гьанже доб бакӀалъго дов гӀалимзабазул, доза гъорлъго дагьав гӀелму цӀикӀкӀарав кӀудияс, дос пикру гьабула, гӀадада витӀун ватизе гьечӀинав чи, цо кинаб бугониги хаслъи букӀине кколин. ГӀибадаталъул рахъ хал гьабула, гьазаса кӀудияб гӀибадат гьабулев чиги дов ватуларо, гӀелмуялъул рахъ босани, цо гьазаса бергьараб гӀелмуги досул батуларо гьазда, цоги-цоги жоялъул балагьидаги гӀолохъанчилъида хадуб батуларо, кин бугониги пикру ккола. Гьаз къотӀи гьабула цинги, гьаз дов къватӀиса вачӀарав чи вугила абун, щибаб къойил цо-цо чиясда тӀадкъалеб гӀумру досие квен кьезе. КъватӀиса вачӀарав чиясе гьоболлъи гьабизе, досие балагьизеха, тӀаде вачӀарав гьоболда вукӀиналъ. Гьанже гьадав чӀел босараб бакӀалъе, гьав бакӀалъ гьав кӀудияв хӀалимас яс йитӀула жиндирго досие квен босун. Гьасул хӀал бихьизе кколин, цо тӀокӀлъиго гьечӀон гьав вукӀине рес гьечӀинги абун. Дов ясалъ инеги ун, досда цебе квен лъола. Кванайилан абу, кӀалъаларо, гӀодовги къун чӀола. Доб гӀелму цӀалун рагьараб тӀехьги бакараб чирахъги аскӀоб. Дол цинги щиб гьабуниги, цо дов кӀалъазавизе кӀвечӀеб мехалъ, махсаро хӀалае ккунгӀаги дов кӀалъаларо дан, долъ абула цинги, я Аллагьила, гьав чиясда цо зобагӀаги бихьанадайла цогӀаги. Гьав чи эхедего гӀаги ворхуладайла. Гьебмехалъги досул щибниги хӀал хисичӀеб мехалъ, долъ хӀал бихьула гьасулха. Гьанже гьас гьагъаб гӀелму цӀализе баххараб чирахъ гьадалде тӀаде гьадин килищги ккун чӀоло. Гъоб бухӀулаб кӀиналъ, рагӀунаго абизеги абулас бухӀулаб буго, унтулаги бугила. Долъ абу нахъе босехайила. Босилаха мун араб мехалъ. Нахъеги абу долъ, доб бухӀулаб буго, досун абура, босеха нахъе, босилаха мун араб мехалъ. Къулухъе гьагъадна, гьагъа бакӀалъ доб гьан бухӀулеб махӀ бахъараб мехалъ, хӀинкъиялъ тӀурула вуй дояса. Дов инсуде аскӀов уна, эменила тӀокӀав цо дудинав гӀабдаласде аскӀове хӀал бихьизе йитӀугела жи. Гьанже дов цо гӀадамасул гӀадаб тӀабигӀат досулъ батичӀеб мехалъ, обычный гӀадамасулъ гӀадаб батичӀеб мехалъ абураб жо хадуб букӀараб. Цинги гьанже гьав гӀалимас абула, гьеле хадуб тӀокӀлъи. Гьадаб жо буго досулъ бугеб доб хаслъи, гьале гьадаб хаслъи букӀиналъ буго дов гьанивеги ккун. Нилъил абула дос дов цӀаларал чагӀазе. Додинан яс гӀадан аскӀой ячӀараани, нилъ гъойгун кӀалъазеги рукӀана. Хадусеб къоялъго долъул инсуде аскӀой гӀелму рекъон нух бугелъул нилъейин абун, хадусеб къоялъго инсуде аскӀор гъой яс гьаризеги рачӀине рукӀана ва гьелда релълъараб чанго жо абула дос. Гьагъав бихьулев гӀолохъанчиясул бугеб Аллагьасукьа хӀинкъи, досул бугеб сабру, досул тӀабигӀат. Гьеле дов нилъедаса тӀокӀлъараб бакӀила абула дос. Гьадав чи вукӀуна, нилъее тарихалъги гӀемер вицун вачӀарав Ахбедил МухӀаммад вукӀуна дов. Досул гӀемер гьечӀищ гьединал къисаби, дос доб иманалъул досул къвакӀиги, Аллагьасда хӀинкъиги дос бихьизабураб чанго къисаби руго досул. ГӀолохъанчи, 19 сон барав чи. Гьанже доле доб буго, доб, дов гӀолохъанав чи вукӀун, лъида довго, досул шагьват гьечӀогун гуреб доб букӀараб. Руччабадехун цӀайи гьечӀогунги гуреб доб букӀараб. Доб буго дос жиндаго тӀад, ракӀалда тӀад хӀалтӀи гьабизе байбихьараб мех. Доб буго досда Аллагьасда цебе хӀинкъи щиб жоял досда бичӀчӀараб мех. Гьагъаб довда добгун жанисеб рахъалъ цӀайи, цоги рахъалъе Аллагьасе гӀасилъиялде гьабула бугониги, гьагъалда тӀад кверщел дос гьаби буго доб. Гьагъалдинан тӀад хӀалтӀиги гьабун бачӀинабулеб жо буго доб. Доб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда, цо хӀадисалъул ахиралда буго, доб нилъее гӀемер бицунарищ хадуб. «ألا وإن في الجسد مضغة», цо чияс, цо черхалда жаниб цо гьанаб кесек бугила. «إذا صلحت صلح الجسد كله». Гьеле гьеб гьанаб кусок лъикӀлъараб мехалъ цоги кинаб жоги черхги лъикӀлъулев чиясул. Гьебцинги чиясул гьеб гьанаб кусок пасалъараб мехалъ тӀубараб черхги гьев чиясул пасалъулила. Гьеб жо ракӀ гурищила абулаго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. РакӀ буго чиясул кинабниги жоялъул жаваб кьолеб центральный орган чиясул ракӀ буго, кинабниги лагасан хӀарамалъул рахъалде хӀалтӀизабулебги, хӀалалаб рахъалъул хӀалтӀизабулебги, гӀибадат-тӀагӀаталъе бачунебги, магӀсияталъе хӀалтӀизабулебги, кинабго жо ракӀалда барабго чиясул. Гьелъ букӀуна доб ракӀалда хурхарал унтаби, рекӀел унтаби, чияс долда тӀад хӀалтӀи гьабизе ккола. Нилъеца дов нафс квегъила гӀемер бицуна дов. Нафс квегъила бицан мехалъ цо чиясда доб бичӀчӀунгутӀи ккола чиясул, доб щибила абураб жо, кин нафсал тӀад хӀалтӀулеб, нафс щиб, ракӀ щиб, чанго жо бачӀуна чиясул ботӀролъе. Долоб жаниса рахъалда дов чияс хӀалтӀи гьабун гуронани, досул иш лъикӀалде унаро, рекӀеда хурхарал унтаби рукӀуна, унтаби рукӀуна чорхода хурхарал чиясул, рекӀеда хурхаралги, рияъ букӀа доб, рихьдалеб жо гьаби, хӀасад букӀа доб, ццин бахъин букӀа, ва гьелда релълъаралги чанго рекӀел унтаби рукӀуна, цӀолъи чиясул рекӀел унти буго доб. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, кидаго даим гьабулеб букӀара дугӀаялда жаниб гьебго: «БетӀергьан, дуца дун цӀуне хӀинкъиялдаса, цӀолъиялдаса». Жакъа гьеб гуреб, жакъа халкъалда гьоркьоб бугеб кӀудияб балагьго, панический атакабиги, цогиябги, гъоб цоябги, гьеле гьеб жо буго доб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, доб хӀадисалда жаниб рехсараб жоги. Гьагъав ракӀалда хурхарал жал руго гӀемер тӀад хӀалтӀи гьабизе кколеб жо. Жакъа нилъеда рагӀанани, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис бицуна: «Вере, нужеца цоцадехун хӀасад гьабуге». ХӀасад гьаби какун бачӀараб хӀадис рагӀана. БичӀчӀана, аварагасул рагӀи буго, жакъа усайса хӀасад гьабизе гьечӀо чиясдела гьаниб доб тӀабигӀат тана чияс. Ялъуни рагӀана рияалъул, рихьдалеб жо гьабиялъул хӀадис бицуна. Ва жакъалаца нахъе дица рихьдалеб жо гьабизе гьечӀо, тана гьеб гӀамалги. Гьедин толаро доб. Гьедин тезе кӀоларо, рекӀелъа бахъулеб жо гуро доб. Гьел унтаби рекӀелъа гьадин гьам сразуго рахъизе кӀолеб жо гурел, гьел руго тӀад хӀалтӀи гьабизе кколеб жо. Мисалалъе, нилъеца цӀолъиялъул мисал гӀадада гуре бачара. Цо чиясул, цо чи вуго, мазалияв, къуватав чи вуго. Нилъер гӀемер лъугьа-бахъиналда нилъедаго бихьула дандчӀваялдаги. Цо чи вукӀуна гьединав къуватги Аллагьас кьурав, бажариги бугев. Цо бакӀалъе ккараб мехалъ, цо чигун кӀалъазе, жиндирго ващдабгӀан гьечӀо чигун кӀалъазе ккараб мехалъ, дов чи сородизе башвала. Мандраж багъарула, хӀинкъула, кӀалъалеб мехалъ бабадула. Доб буго рекӀел унти. КӀвани досда доб кӀолеб букӀарабани, дос доб лъазе биччазе букӀараби? БукӀинчӀо гури. Доб бокьухъ гьадин рекӀелъа бахъун рехулеб жо букӀарани, доб къаркъалагун дос доб лъазе иш тезе букӀара? КӀвечӀо гури досда дуда кверщел гьабизе. Чиясул гъоб хӀинкъи багъараб мехалъ кӀоларо гури досда контроль гьабизе. ЦӀакъ къвагун чӀаниги хӀатӀал сородула, хӀатӀал ккунаха кӀал сородула, сунцабгунги кьола доб къватӀибе. Гьеле гьединаб унтаби руго дол рекӀеда хурхарал жал, гӀемер тӀад хӀалтӀи гьабизе кколеб жо нилъеца. ХӀасадалъул, хӀасад жаниб бергьине башвараб мехалъ, доб буго чиясда жаниб букӀунеб тӀабигӀат. Дирни хӀасад гьечӀила чияс абуларо, дос щивав чиясда жаниб бугеб тӀабигӀат буго доб. ХӀасадалъул рахъ бергьине башвараб мехалъ, гьеб мехалъ дос хӀаракат бахъула. Доб аварагасул хӀадисги ракӀалде щвезе, гьеб хӀасад цо чиясе гьаби, гьеб Аллагьасул къадаралде данде вахъун вугин жив. Цо пуланав чиясул боцӀи-малде дица хӀасад гьабулеб гунагь, долъул магӀна щиб? Дун рази гьечӀин Аллагьас досие боцӀи-мал кьеялдайилан абураб жоялъул баккулеб. Досие гӀаги щай кьураб, досул букӀине гӀадаб жо гуро доб. 100 жолъа бачӀун, Аллагьасул къадаралда разилъунгутӀи буго доб. Гьале гьагъадинабщинаб жо нилъеда ричӀчӀине башвараб мехалъ, нилъее бигьалъула доб жаниб гӀанкъизабизе доб. Рияалъулги гьебго жо букӀуна. Ихласалде ракӀ бачине кканани, бигьа бачунаро чияс. Цин жеги хӀатта гӀалимзабаца абула, ихласалде доб рия кколел абун гӀамал телищ, теларищила суал бачӀараб мехалъ гӀалимзабаца жаваб бачӀуна доб тӀахьада: теларо, рия бугин абун гӀамал теларо, доб гьабила, рия буго ихласалде унеб кьо. Цин рияалдасан ине ккола дов. Рияалда ун цо цӀо ана, кӀицӀо ана, эркенаб хӀалтӀи гьабуна, тӀад хӀалтӀи гьабуна, цо къоялъ бичӀчӀун гьабула дос, унго-унгоги гӀадамазда бихьизе гуро, цоги жоялъе гуро, хӀакъикъаталда Аллагьасе гӀололъун гьабиялде вачуна дов. Дос жинцаго хӀаракат бахъараб мехалъ. Гьеле гьединаб жоялде абу дов нафсалда тӀад хӀалтӀи гьаби. Долъие цо жо бокьана, цо квешлъияб магӀсияталде цӀазе байбихьанчи, ХӀалтӀи гьабуна тӀад, ургъана, жанисе рахъ добехун буго цӀала, дода тӀад цинги иманияб рахъ букӀуна, тӀад хӀалтӀула, гьале гьагъадинаб букӀуна бусурманчиясул ракӀ, хӀал чиясул. Гьел цинги гьединаб кутакалда гӀемер нилъеца тӀад хӀалтӀи гьабизе кколеб жо букӀуна ракӀ, ракӀалда хурхараб жо. РакӀалда тӀад хӀалтӀи гьабизе нилъее бигьалъула, нилъеца доб ракӀалъе къувалъиялъе рекӀее кьезе кколеб доза кьола бугонани. ГӀилмияб букӀа доб, иманияб, Аллагь рехсеялъул ва гьелда хурхарал чанго жо. Долъул жанисеб рахъ багъизе, квешлъиялде данде багъизе кканани, долъиеги къуват къварагьуна. ГӀемер зикру бачин, гӀемер салават битӀи аварагасе, гӀемер какал рай, Къуръан гӀемер цӀали, ракӀалъе къуват щолебщинаб жо гьабизе ккола. Доб гьабула гьечӀогӀан мехалъ, долда кӀоларо доб нилъеца бицараб, доб нафсгун данде багъизе долда кӀоларо. Нилъеда лъазе ккола, гьаб ракӀ буго бищун кӀвар бугеб жо. Гьалъие уна нилъеца гьабунщинаб жо, бералъ чияс гьабураб жоги, хӀарамалде балагьаниги, хӀалалде балагьаниги, бералъ гьабураб пиша-гӀамал балагьараб жо, гьагъалъул асар ракӀалде уна. Дур лугбуца гьабураб, квераца гьабураб жо, хӀалалаб букӀа доб, хӀарамаб букӀа, долъул асар уна ракӀалде. ХӀетӀе дуца лъураб, хӀалалаб рахъалъе букӀа, хӀарамаб рахъалъе букӀа, асар ракӀалде уна. Мун гӀенеккараб жо, Къуръаналъухъищ гӀенеккарал, цоги кечӀ-бакъаналъухъищ гӀенеккарал, асар ракӀалде уна. Щибалда рекъараб инарищха доб? Асар ракӀалде уна. Гьебмехалъ, нилъеца доб мунагьазул рахъ цӀикӀкӀинабураб мехалъ, доб ракӀалда сверун кӀудияб доб мунагьаца гъат чӀвала, гъат чӀвараб мехалъ, дов чиясе захӀмалъула бицунеб аяталъул магӀна бичӀчӀинеги, долъги асар гьабуларо, хӀадис, гӀуламаазул рагӀи, доб кинабниги жоялъул доб асар хола чиясул. Асар хола, нилъее бищун бигьалъиялъ нилъеда лъала ток бачунеб мехалъ, доб проводал изоляция букӀуна тӀад. Цояб рахъалда изоляция, цояб рахъал гӀицӀго ян жеман долъ лампочка бакуларо нилъее. Лампочка бакизе ккани кӀиябго гӀицӀабизе ккола. Гьединанго ракӀ нилъеца доб бицунеб жоялъул асар щвезе кканани, аяталъул, хӀадисазул, гӀуламазул рагӀабазул бокьараб жо, доб жо щвезе кканани, цин дода тӀад бугеб доб гъат бахъизе ккола мунагьазул. Гьебмехалъ лъуна доба маса, цинги кьола дол хӀасил. Гьединаб букӀуна нилъеца гьабулеб гӀибадат-гӀамалалъул букӀа, гьабулеб магӀсияталъул букӀа ракӀалъе асар. Гьелцинги чияс ракӀ цӀунизе ккола. Нилъеца гӀемер абула, цо пуланав чиясул бицун, жиндир ракӀ лъикӀаб бугила абула чияс. Гьекъола вукӀуна доб, бухӀула вукӀуна, цоги-цоги жо гьабула букӀуна дос. Дос абуна, жиндир ракӀ лъикӀаб бугила. Жиндир хӀасадгӀаги букӀунарила, цо лъилал гӀадин, цо лъидал жо абиги букӀунаро, ракӀ лъикӀаб букӀунаро мунагь гьабулев чияс. Мунагь гьабулев чиясул ракӀ лъикӀаб букӀунаро. Досул ракӀ, доса ккун буго лъикӀаб бугин, досул иш лъикӀ бугогӀан мехалъ. Гьелцинги гьеб бакӀалдаги нилъ тохлъизе бегьулароха. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, бицараб жоялда гӀамал гьабизе, нахърилълъине, нилъедаго тӀад хӀалтӀи гьабизе, доб гӀемер бицине, нилъеца кидаго абулароха, бицине жо гӀемер букӀуна, гӀемер батӀа-батӀаб жо букӀуна, бицине рес бугебщинаб жо нужее бицунаги букӀуна. БицинчӀеб темаги кӀванагӀан толаб букӀунаро. Цо пуланаб жоялъул щай бицунареб, доб цоялъул щай бицунареб, бицине бегьулегӀанасеб къадар нилъеца бицунаб букӀуна. ГӀемер батӀаб темалда нилъ кӀалъана, жакъаги нилъер гьаб видео бахъараб, бахъичӀел моментал рикӀкӀинчӀого, нилъер гьаб пал хӀасилалда гьаб жамагӀаталъе гьабураб кӀалъаялъул тӀахӀаб мугьал тӀаса ккараб 800-гӀанасеб видео буго ютубалда. 800-гӀанасеб видео. Микьго гуро, ункъого гуро, нусго гуро, 800 видео буго. Значит, магӀна щиб? 800 батӀаяб кӀалъай щун буго, гьабун буго гьаниб. Нуж дарсиде рачӀунгутӀиги, рузманалде, заманалда гӀазаб гӀенекке рачӀунгутӀиги, гьанир рачӀаралъуги нуж гӀенекке гӀенеккунгутӀи, гьеб церехъаб чагӀазул проблема гурелъул гьеб. Информация кьола бугищилан кьолалъида буги. Цинги кинабниги жо кьезеги данде кколаро. Дица халабзе ккола дир жамагӀаталъул даража, уровень, бицунеб жоялъе щун бугода, барщун бугода, кигӀан кӀвар бугеб жоги чанги бицинчӀо нахъ бахъула, чан цӀохь гьечӀеб нужеде ракӀалде, имамас цо жо бицамал, гьедагӀан кӀвар бугеб жо гьаб, гьавщинав соналъ щайха бицун букӀинчӀеб, гьавщинав соналъ нилъ рарщун рукӀинчӀо долъи. Чи хӀадуризе ккола, гъоркьанго цо-цо жо информация щун, щун, гьеб мехалъ бицуна цинги къватӀибе информация. Бугебщин гӀелмуялда жанибгебщинаб жо къватӀибе нужее гьурщанани, нужги пасат гьарула, дунгоги пасат гьавула. Гьелцинги хӀаракат бахъула, цо нилъеда бичӀчӀунеб мацӀалда, доб цо телефоналда букӀуна, цо-цо доб Вордалъул программа цӀаларо доб телефоналъ. Дов чиясе ккола доб формат хисеги хисун, PDF рехула досе. Досу доб телефоналъ рагьизе букӀин. Гьединанго доб дагьаб къуватаб файл гӀадамаца цӀалулеб гьечӀеб мехалъ, формат хисула, гӀадамазда бичӀчӀунеб форматалде бортизе гьан хӀаракат бахъула информация кьезе. Цо дагьаб берал рагьизе рукӀине чияс. Цинги кидаго бажаризеги доб бажаруларо. Бажараб къадаралда гьабулаги букӀуна. Аллагьас гьанже гьанив вугегӀан тавфикъ кьеги, нужеда гьаб гӀелмуги, Аллагьасул каламги, хӀадисги гьаб жо нужеде кколеб хӀалалда бичӀчӀинабизе, баян гьабизе, диеги бицаралда нахърилълъи нужееги Аллагьас тавфикъ кьеги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Жаназал как базева.